Pwy fi'n edrych ar? Ti? Fi de? Oce. Fi sy'n siarad o'ch ti. Beth yw'r top tips ti'n meddwl i gael y gorau allan o profiad yn y sioe? Sut mae'n mwynhau y sioe? Sut mae'n joio yn y sioe? O, mae hwnna'n gwestiwn da. Wel, mae joio yn y sioe. Mae hwnna'n rhwydd yn diwe. Just bod mor hamddenol a fedri di. Let your hair down a just joiwch y profiad. A gymryd o gyd i fewn. Bendant i mynd i'r food hall. Chi ffili mynd i'r sioe heb fynd i'r neuadd fwyd. Ach, mae yna ddigon o lewydd i gael bwyd. Cellu trial pob fath o fwydyn, mae popeth i gael yma. Sampler, toffo, seidir, gwrw. A cael yr ultimate ice cream, sef y Jammy Georgia ice cream. Dwi'n bwys sut ti'n edrych, achos mae pawb wastad yn edrych y waith na ti. Y lle byddwn ni'n wastad mynd i bob blwyddyn yw i wylio'r ceffylau. Mae jyst rhywbeth, mae sioe frenhinol, mae wastad rhyw fath o uchafbwynt yn y ring ceffylau. Newch yn siŵr bod chi gyda digon amser i mynd rownd, rownd y sioe cyfan. Achos o'r funiad gynta chi'n mynd drwy'r gat, mae yna rwy'n i chi'n nabod. Mae rhywbeth i chi weld. Peidiwch yn mynd trwy'r sioe rhy gyflym, lle mae lot o bethau da yna, planiwch, ddech chi'n gweld chi. Mae'n braf digon o eliau, hael am hynny, a het. A chwod os ych chi'n ffarmwr ifanc o lew, chi'n mynd i fwynhau'r sioe, dydd a nos. Dwi'n gredw'r cryf yn work hard, play harder, felly cewch wedyn i joio. Fi gyda hwnna'n bwysig iawn. Sioe yn gyntaf. Ie, sioe yn gyntaf. A wedyn sefyll beto dda. Ie. Na, ar ôl. Ennill lle golli. Mae'n eitha syml i fi, really. Mwynhewch y bars. Gael am un neu ddoi yn YPV, wedyn mynd lawr i byrth. I fi, members a stockman's bar. Meinwed yw joio mynd i members. Cerdded lawr i'r dre i gael gweld pwy sydd o amgylch a cael sgwrs a chlonc. Un o fy hoff lefydd i yw wrth gwrs gwrando ar Bryn Fôn yn Shed Penmaenau. Diwrnod perffaith yn y sioe, all day ar y members, a wedyn lawr i dre yn y nos, a dance yn y White Horse, diwedd y nos, can't go wrong.